Tab sis kuv ua koj koj twb tsis tham lus li, lawv yeej tham yus lus Hmoob lawm. Rho nyiaj na, los rho nyiaj na, saib lawv rho nyiaj na. Tsis tham lus li. Saib Hmoob Nyab Laj rho nyiaj na. Tau nyiaj ntau ntau tuam tes na. Rho txaj tas li, rho txaj tas. Kuv mas tseem haj yam ntau thiab. Nyiaj ntau kiag li lawm. Nyiaj tawm los cov nyiaj 200 na. Cas rau ntau luaj thiab. Nyiaj 200 pog no ntshe nws ua tag nrho. Xav lus rau lawv thiaj xav saib thiaj haib na, ntsia tau. Twb tham lus no ne. Rau nyiaj ntau li ntau xwb, tus ib xees tes. Coob li coob zom zaws no xwb, nte zom zaws no ib cas to tau mas. Tsis to, cia ces cia tus no ua ntej wb ces wb zoo ob niag nraum zoov kav nws yom. Ces npaum cas to tau. Tsis to tus nraud, ob tug nraud ua ntev ntev. Rho nyiaj na, coob tsis coob li mas yeej tsis tau kev li na. Thiaj txog kuv yog no, kuv cov mas yeej ntau. Xyov tus no tseem rho thiab, cov nyiaj 200 txhiab xwb yuav cas. Laj nqa tau npab tshiab tuav ub kaus li. Muab rau kuv lub hnab no. Tso ces tso. Na, no tuaj yuav nyiaj na. Ua li no ces nyiaj tawm los ntag los. Li ntawd xwb. Xab maim no mas yooj yim tshaj plaws li. Nyiaj mas ntau li ntau xwb. Ua no ces nyiaj yeej tawm hauv los li lawm. Tsav twb los. Kom txwj thiaj ncaws cov nyiaj hnyav hnyav es tsis tau mus tsev. Nyiaj ntau li cas es tsis tau. Nws nyiaj tawm los xyov nws yuav ua nws pes tsawg zaus lawm. Nyiaj ntau. Ntau heev na, ua nws pes tsawg zaus na. Ua no ces tawm nyiaj hauv los, yus tuaj ua no tawm nyiaj hauv los no, tsis tas mus khwv li yom. Tom ne, nws txawj ua lub zoo no thiab los, nws kom wb tuaj ua lub zoo no thiab los. Qhov twg tas kuv mam hais kom koj no chuẩn bị os. Ntev luaj. Koj tsis zuv 5 triệu kiag. Es pab tau zub kuv tas ib no mas zub twb zub 5 triệu, 5 triệu. Kuv cov nyiaj 200 kuv txog kuv muab nws tso kiag tuaj rau kuv nej saib os. Ua li kiag ntau heev. Daim txawj tas, nyiaj ntau lawm. Lawm dos. Cov no yeej npau taws. Tos tsis tau. Tsis tshuav plaub zaug ntxiv tias mas tau. Tos tsis laib tsis tau li. Koj daim tshuav sav. Kuv mam li khwv nyiaj no los rau koj noj, tej tsis laj laj mus khwv. Ua li kiag. Tau nyiaj tau tiag tiag. Cov no lawv tuaj pw tom no, lawv thiaj tau nyiaj ntau no es nyoo li thiab. Lawv tej tias nyiaj poob na. Mấy cái rút nhiều xong rút một lần, rút lắm lần nó cho nó chết phí à? Rút một lần được có 5 triệu thôi mà. Có rút được hơn nữa đâu. Yog tsis cem ces cam ua zoo hais zoo zoo, yog cem ces cem kiag, leej twg los ua ntej ces leej twg ua ntej. Ib pliag mus koj yuav tsum saib xyuas kuv tsam lawv lam muab kuv tos kev ntau. Yog, ntshai dhau. Nyiaj ntau dhau es tas li. Tshuav ib zaug ntxiv thiab. Puas tshuav neeg nyob sab nraud? Tshuav. Tshuav zog leej? Tshuav ib tug, ob tug. Ua tau tas. Ib npag ntxiv. Nyiaj ntau tiag tiag, nyiaj pawg lug. Tuav nyiaj tsheej phau no, tsis muaj nyiaj. Tib leeg li na. Npaj koj li los npaj no tas. Muab koj lub ko tua na mas tau xaus li koj na.